Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear matter, make una come hear tori. Another one don land for my table like this, like this, eh? A lot has been going on, guys. A lot has been happening. Judy Austin don buy market, oh, Judy Austin don buy market. Yul Edochie don buy big market. Yul Edochie papa come be the one wey e dey sell for inside the market. Person wey e be say suppose to talk say this market wey una open so no be good market o. This market no go sell o. E come be say na the person na e come dey sell for inside the market. Una see am say the market, e go tough well well. Oh, twege, twege, dem dey say wahala no dey finish for two abomination people head. Yul Edochie and Judy Austin. Yul Edochie and Judy Austin, wahala no go finish for una body o, because na wetin una use una hand take do, na im be the thing wey e dey worry una so. And the thing don dey worry una no be small. My people, my people. Yul Edochie papa don begin dey cry say wetin dey happen, wetin dey sup, wetin im do the world. He say wetin im do the world wey e be say the world no let him get peace. Wetin im do wey e be say dem dey disturb him, dem no let him get peace. Anywhere wey he go, dem dey tell him say, "Your son, your son, your son, your son. How you dey do your son? Wetin dey happen? Why you no dey talk to your son? Why you no carry your son enter house?" My people, my people. Now I say, nothing person no go hear o. Now I say, nothing person no go hear, my people. My people, I go like make I play one thing for una. Make una hear. Una remember when this matter new start, Yul Edochie come talk am say, na im body im take know say you can love two women at the same time, and im no go fit leave Judy Austin for anybody. I wan play something for una. Make una listen to this voice, this thing wey I wan play for una. After e don play finish, I go come back, come tell una something very, very important. Please watch to the end. Who say, I mean, as a married man, you know, why would you allow another woman to come into your life and all that? It's possible for a man to actually love two women. I think it's possible. And for me, I think it's possible because two women can be in your life and then they bring two different things to the table. All right. They reason in different ways. They, you know, contribute differently to your life. They contribute differently to your life. Chai. And I mean, you just realize that that's just the way it is. Someone can come into your life and then Kai, my people, my people. See the voice, as the voice dey annoying. See as I dey vex as e dey talk. This one na Yul Edochie, wey e be say all of us like e voice before. Ah, God, may we not use our hand to destroy ourselves. I go play another last one for una again. Then from there, I go come yarn una so many tori. Make una listen. That man who is always sleeping with people's wives, it is easy for spiritual attacks to get you. Hey! As a man, no matter how you take like, whatever how you like woman as a man, avoid people's wives. Avoid sleeping with people's wives. Chineke. It is a destroyer. It will weaken you spiritually. It will weaken you spiritually. Before you have anything as a man, before having anything with any woman, make sure that woman is not another person's wife. If the woman has been married before, make sure that woman has broken out from the husband's, from the marriage with another man completely before you can have anything. Hey, Chineke me. My people, my people, wetin make me bring these two this thing for una, the first and the second one. For those of you that are still saying that Yul Edochie is okay, when you listen to this particular video, if you still say that Yul Edochie is okay, which means you personally, you are not okay. Yul Edochie said at the beginning that any man can love two women at the same time because the two of them bring different things to the table. And this second video said, Yul Edochie was saying that a man should not go close to another man's wife. And that was exactly what Yul Edochie did to Mr. Obasi. Una know this life, na me dey talk, and there are some things you will do. Nobody have to swear for you. Nobody need to lay curse on you. Curse don already follow you immediately as you do that thing. Na im happen to Yul Edochie. It is clear that Yul Edochie is confused. So as I was saying, Yul Edochie papa wey supposed to run from that market wey Judy Austin and Yul Edochie open, wey supposed to talk say, ah, he no fit sell or buy for something for this market o. E come be say na him come even dey sell. As he dey sell, he come dey buy also. Now he is crying. He is crying that anywhere wey he go, people are telling him, "Can't you talk to your son? Can't you talk to your son? This is what your son is doing. You are supposed to advise your son to stop what he's doing. You are a great man, a man of reputation." Now I say reputation no work again o. Great man no work again. Where reputation and great man for work now? I wish the father take action. Na for there the reputation go for work before. But as e be now, reputation no dey again o. Reputation no dey again, my people. Reputation no dey. So those of una wey dey talk say na so Queen May do this, na so Queen May do that, the state wey Yul Edochie and Judy Austin dey now, do you guys think if Queen May has done anything that makes Yul Edochie to live this kind of life, Yul Edochie will keep it? He will want to come and say it so that people will now say, "Ah, May, you are bad, you are this," so that they will now run from May and come to them. But because that woman has not done anything to them, because that woman has not hurt them, they have nothing to say about her. They keep saying, "The day I will talk, the day I will talk." But yet, they refuse to say that thing. So for those of you that are still saying that Queen May is a bad woman, she's a wicked woman, she's this, she's that, I pray wetin happen to that woman, make it happen to una. Two very important thing for life, for woman life, na that woman lost. She lost her husband, her marriage, she lost her son, her own flesh, and she lost him. And you people are still there saying that May is wicked. Well, wetin she do, wetin she see, una go see am double. So my people, anyhow una see this video, una leave am for the comment section for me. God go bless una. Una do well for una love and support. Share, like, and leave your opinion at the comment section. As I said, bye.